na imbaga bigat tayo amin. Iti daytoy na santuan na misa, intay danggayan iti pagyaman da Joseph Oler, iti panagkasangay na Deliomas family, pagyaman iti panagkasangay ni Alfredo Herman Jr., kastamet kini Algin Havillonar, pagyaman ti pamilya Kapus, kendi panagkasangay ni Arlene Kapus, itangal daw, kastamet nga panakaikarkararag ti kararwa ni Debbie S. Belmonte, da Jose de la Cruz, Micael, Bol, Badlo, Clara, Luis, Rosita, Tomas, Osterberta, Benedicto, Luisa, Pedro, Mario, Rudy, Robel Herbert, may karkararagan ti kararwa da Natividad, Josefina, Teresita, Juan, Joel, Judy, Teofilo, Isideria, Teresita, Virgilio, Melita, Benjamin, Rosa, Jaime. Tumakder tayo. Hintay amin sa batin ti wen hintay amin sa rabwen ti wen hintay amin dayawen ti tayo daisot salakan tayo. Upupingken na taengan, hintay nga ti kanta, panang saramuken Jesus, nga ariti kapya. Ider itay nga ti kanta, ti kinatanok na, Hosana, Hosana. Upupingken na taengan, hintay nga ti kanta, panang sarabuken Jesus, nga ariti kapya. Ider itay nga ti kanta, ti kinatanok na, Hosana, Hosana. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Kasta kumamit ken Iraman tayo pa yung ikararagan, iti dahi tinasantuan amisa, ti pagyaman ti Bartolome family, ni Elisa Doca, ti panaykarkararagmat kadagiti kararwa ni Alejo, ken Clarita Bartolome, ni Evangeline Carlito Catalina, ken Teodoro. Kastamot dagiti kakabsat nga adda iti Candon City Jail. Tatangal daw, rambakan tayo, ti Corpus Christi, ti solemnidad tinasantuan abagi kandara ni Apo tayo nga Iso Kristo, iso tinasantuan amisa. Dito nadaag nga sakramento nga impaay ni Kristo kada tayo imbati na, iso ti agnanayon ang makikadkadwa kada tayo, mangpaspasan to, mangdaldalos kada tayo. Agtalag tayo ken kuana iti grasya ken bendisyon na. Tapno nga rod may kari tayo ang magiranod, iti dahito na santon a misteryo, bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo. Pagbabawyan tayo, idayan tangay mamati tayo, ti Diyos manang ngaasi kan managayat. Iti napakumbabaan na kem kuna tayo, agkonpesarak, iti Diyos sa man nakabalin amin, ken kada kayo met kakabisat.
tasyak nakabasolak, iti panunot sao aramid ken liway ko. Basol ko unay. Isu ngagpakpakaasyak ken Santa Maria ngagnanayon na Birhen. Kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayumat kakabsat, ta ikakaasidak kuma iti apo tayo a Diyos. Kaasyan na tayo kuma, ti man nakabalin a Diyos, ket kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biag nga agnanayon. Amen. Mga asika, mga asika, mga asika po. Mga asika, mga asika, mga asika po. Kristo kasyan na pagkawanen na ka, di mo ipalubos. Akin ka may sinaan, mga asika, mga asika, mga asika po. Mga asika, mga asika, mga asika po. Mga Asika apo. Gloria iti Dios, iti kangatuan, ket ditoy dagakapya, Kadagiti tattao na imbag ti banagnak na kemla, ibunan nagdaka, itanog daka, pagrubabanda ka, daydaya wenda ka, agyaman kamken ka, gapuiti na indaklan na dayag mo. Gloria iti Diyos, iti kangatuan. Ako Diyos na ilahitan nga ari, Diyos Ama, aman nakabali namin, ket sika apumia Jesu Kristo. O bukto nga anak ti Diyos nga apo, Kordero ti Diyos, ken anak ti Ama. Gloria iti Diyos, iti kangatuan. Sika mangikat, kadagiti basbas ti lubos,
iti makanawan ti Ama, kasya na kami. Gloria iti Dios, iti kangatuan, yan tangay siksika o Apo, Jesu Cristo tinasantuan, siksika ti Apo, siksika iti kangatuan, iti timpuyok ti Espiritu Santo, iti gloria ti Dios Ama. Amen. Kumararag tayo. O Diyos, babaan dahi tinakakaskas daaw a sakramento, imbatim kada kami iti pakalaglagipan mi iti panagtutuok mo. Dawatin mi kan ka tamapudnuan mi kumaadaydayawen, dagiti nasantuan ay misteryo ti bagi kandaram. Tapno malakaman mi adi agresat, dagiti bunga ti panangisalakan mo. Sika a Diyos ang makipagbiag ken makipagari ti Ama, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti maibasa na adaw iti libro ti Henesis. Nangyeg ni Melkisedek nga ari ti Salem, ken padipay ti kangatuan a Diyos, iti tinapay ken arak ken ni Abram. Binendisyonan na ni Abram ket kinunana. Sapay kuma ta bendisyonan ti kangatuan a Diyos ni Abraham. Madaydayaw kuma ti kangatuan a Diyos, anang ted ti panagbaligim kadagiti kabusor mo. Inted ni Abraham ken kuana, iti apagkapulo ti amin nga adda ken kuana. Ti sao ti Apo. Padi kanto nga agnanayon, akas iti kinapadi ni Melkisedek. Kinuna ti Apok nga ari, agtugaw ka ti makanawan ko, agingga ang mapermek ko dagiti kabusor mo. Kasti kinapadi ni Melkisedek. Manipod iti Siyon, ited ko ti Apo anaarian, apan nakabalin mo. Kinunana, iturayam dagiti kabusor mo. Padi kanto nga agnanayon, kasti kinapadi ni Melkisedek. Nakasagana ang makigubat dagiti tattaom, inton ipangulwam ida, asumaranget kadagiti kabusor mo. Kaslin naaw iti bigbigat, umaytuken ka dagiti agtutubom, kadagiti nasantuan at turod mo. Padi kanto nga agnanayon, kasti kinapadi ni Melkisedek. Insapata ti Apo, ket dinanto ibabawi. Padi kanto nga agnanayon, akas iti kinapadi ni Melkisedek. Padi kanto nga agnanayon, kasti kinapadi ni Melkisedek. Ti maibasa na ado ito muna asurat ni San Pablo, kadagiti taga Corinto. Ta inawat ko iti Apo, iti panurusuro nga inyawat ko met kada kayo. Iti rabii apan nakalipot ni Apo Jesus, innala na ti tinapay. Kalpasan ti panagyaman na iti Diyos, pinispisi na ti tinapay. Dayto iti bagik nga agpaay kada kayo, kinunana. Aramiden nyo daytoy, apakalaglagipan nyo kanyak. Kastamet akalpasan ti pangrabii, innala na ti kopa, ket kinunana. Daytoy ti kopa ti baro atulag, anapatalgedan iti darak. Tunggal inumen nyo, aramiden nyo, apakalaglagipan nyo kanyak. Taagingga iti managsubli ti Apo, ipakaamuyo iti ipapatay na. Tunggal mangan kayo iti daytoy at tinapay, ken uminom kayo iti daytoy a kopa. Ti sao ti Apo. Yaman tayo ti Diyos. Sa pulempay ti pag
ken ka. Ti Apo at dakuma kada kayo. Ti panakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasin surat ni San Lucas. Gloria ti may pay ken ka, o Apo. Inawat ni Jesus dagiti tattao ket en kasabana kadakwada ti pagarian ti Dios. Pinaimbag na dagiti napan nga nagpaagas. Mumalimen idi umasideg ken kuana dagiti 12 ket 2 nga adalan. Pagawidemon dagiti tattao kinunada ken kuana tapno mapanda kadagiti kabangibang nga ilili ken barbaryo ket agbirok da iti kanen ken pagdagusanda. Taadayo tayo kadagiti balbalay. Da kayo ket di ti mangted ti kanenda insungbat ni Jesus. 5 a tinapay ken 2 nga ikanlaeng ti adda kada kami kinunada. Kayat mo kadi nga inkam gumatang ti ipakan kadakwada amin. Ag 5,000 ti bilang dagiti lalaki. Pagtugawen nyo dagiti tattao iti dinisso-disso iti sagli 50. Imbilin ni Jesus kadagiti adalan. Nagtungpal dagiti adalan ket pinagtugaw da dagiti amin at tattao. Innala ni Jesus dagiti 5 a tinapay ken 2 nga ikan. Timmangad sa dilangit sa nagyaman iti Dios. Pinispisi na dagiti tinapay ket inted na kadagiti adalan tapno ibunong da kadagiti tattao. Nanganda amin ket nabsugda. Inurnong dagiti adalan dagiti natidda ket napno ti 10 ket 2 a basket a nagikabilanda. Ti ebanghelyo ti Apo. Dayaw ti may pay ken ka, o Kristo. Good morning, Apo. Good morning, Father. Ti solemnidad ti Corpus Christi, ti bagi kandara ni Kristo, iso ti rambakan tayo tatanga aldaw. Ti nasanton a misa. Ti nasanton a misa kuna tayo, iso ti alimpatok. Ti na Christianuan a pamati. The summit of our Christian faith. Kuna na dayay nga. Babaan ti nasanton a misa, iso ti pamamagtitipon kada tayo amin, iso ti mangigunglo kada tayo amin nga agkaykaysa, mangigunglo kada tayo amin nga sumanto, iso ti mangpabilag kada tayo amin nga agsanto. Kada iti nasanton a misa, babaan ti konsagrasyon, consecration, babaan ti panakaorden ni Apopadi, panang konsagrar na, babaan ti bilag ti Espiritu Santo. Ni Apo Jesus physically present nya haan laeng by the Holy Spirit ka umay kanya tayo ti bilag na haan laeng symbolically di bagi ni Kristo no di kadi ni Kristo a mismo ti awaten tayo physical siya kuma physically present at tata dirak dito ay sangoyo ni Apo Jesus physically present iti Eucharistia. Dahil iti kabilag na dito nga consecration tayo, dito nga gasat tayo, nga mga uawat a mismo, ti bagi ni Kristo. Haan nga imbilin na laeng. Haan nga, di consecration tayo, haan nga just, dito na santon a misa, haan laeng nga ilaglagip, just remembering haan. Ako na nangarod ka, no just remembering laglagipon tay laeng, di imuna nga pa nakapispisit tinapay, haan nga kasjay. No di iso nga mismo adda kanya tayo. Kuna tayo pay, haamot nga tinasanton ay misa ka reenactment. Di reenactment kuma, magbuybuya kayo ti TV, dagit nga mag-imbestigar da, kanya ti no reenactment kunana, adda may isa nga aktor, no kumati sitwasyon ka, nasirrik dahi nga balay, natakawan, napatay, nagiti ay isa nga pamilya sa Timaray, kasi kumanya. Kano reenactment kunana, adda agbalin nga aktor, kunwari sumrek, nagtakaw, nakariing, pinatay na sa Timaray. Reenactment, kasi i-action damanin. Ngam tinasanton a misa, haan nga reenactment, dahi di imuna nga misa, ijay last supper.
Haan, day di muna amisa, di last supper, di pinispisi ni Apo Isus ti tinapay, iso nga iso, ti balyo na patig na, iso nga iso, day ti aramidan tayo, tunggal, maaramid, tinasantuan a misa. Kaday ti kinagasat tayo, tani Apo Isus, physically present, adda kanya tayo tinasantuan na Eukaristya. Agbuya kayo, adagado pagbuyaan nyo ta YouTube, ta internet, no dagiti Eucharistic miracle nga DJ hostya di Blessed Sacrament nagbalin alasag gidara agbalin nga dara ni Apo Jesus ka mismo nadadumagamin ka kaslakurang dayay pamati tayo nadadumagapota nagetyos tayo tinasanto na kalakanayon kasla matagilagan dayay pamati kahaan. So nga dito na santon amisa, physically present ni Apo Jesus nga adda kanya tayo. Kang kanon tayo, mairan-ranod tayo. There are four modes of the Eucharist, kunana dayjay niya. Adopat amudo ti Eucharistia. Anya dayjay, Christ is present in the bread and wine. Ni Kristo, adda jay bread and wine. Ni Kristo adda dito sa una, liturgy of the word. Ni Kristo adda kin ni minister ni Apo Padi nga naordenan. Ni Kristo adda kada kayo at tao. Haan nga ti kadaanan nga notion nga mauawatan tayo idi ka ni Kristo adda laeng ijay bagi kendara na. Kin tinasantuan nga sao haan. Christ is present inyo, kanya-kanyayo community, uray may-maysa ni Apo Padi nga agmisa, maibilang lata community, ta aramidin na tinasanton amisa in the name of the whole Christian community, ti entero asa nga lubungan, uray may-maysa ak nga agmisa, itinagan, maidaton, itinagan, ti entero asa nga lubungan, haan mo nga ibaga nga awamot audience na awang participation, haan, maaramid lata tinasanton amisa para iti komunidad. So nga ulitan tayo, ni Kristo adda ken ni ministry the minister ni Apo Padi adda ken ni minister adda kada kayo at tao adda itinasay bagi kendara na adda itinasantuan asao dayta ti upat nga mudo ti Eucharistia. Therefore no kuna tayo nga Christ is present in the Holy Eucharist ken nato tali grasp the meaning of the Eucharist. Haan na nga maibagasan Diyos osto nga meaning the Eucharist no kuna tayo nga Christ is present in the Eucharist no kurang. Anya tinapinpintas nga ibaga tayo Christ himself is the Eucharist. Nya ni Kristo nga mismo iso na ti Eucharistia ta awam mati absent idto Eucharistia no kumano kuna tayo Christ is present in the Eucharist. Kala siya kuma I am present in this mass addaak kasla addalaeng Christ is present kasla kuma addalaeng may salaeng isuna itinasanton a misa narabaw nga kasla narabrabaw nga panunuten tinaununag nga panunuten tayo nga kaipapanan na ni Kristo mismo iso tinasantuan a misa mairaman kayo mairaman ti sauna ken ti tinapay ken arak awan ti malabsan na ni Kristo mismo tinasantuan a misa isongorod nga naggasat ti tao nakasirserte tayo nga tao anya nga kinatanok nga nakairamanan ti tao taapaya no man pay nagbasol ti tao idi nairaman kanya tayon ti bunyagan makiramraman tayo ti Eucharistian na imaldit kada tayo nairaman tayo tada tayo ngorod ti bagina isongorod nga no makimisa no mari na tayo nga ni Kristo paset na tayo tinasantuan a misa paset na tayo ni Kristo kaslangay ko anya nga kinatanok awang ko mati rason mo nga agmurmuryot adda pay agsaksakit tinakem na ay awan ti rason mo nga haan nga mangnanam ti kaadda na kanya tayo kasla awan ti rason mo nga mangaleng-aleng dahil tinasantuan a misa datayo nga rod ka datayo ti Eucharistia sorry mo't ano daduma haan nyo makita ni Kristo kanya po padi tatao mo't ada pagkapsutan na
Tano daduma ni Apo Padi ka kasla agregla nga kang kanayon nga imbes nga mangmisa ka agong ong-onget kasla detay kasla mo pay makita mo pay ganas ko na yo mo no daduma sorry mo kadagan no daduma ata anyo mo marina no daduma sorry mo no daduma ta kaabay mo wono kadwam mga makimisa haan man na marina ti kaadda ni Kristo hanga naka-focus no daduma di kaabay mo wono si ka nga mismo sa bali di focus na. Sang kaibagak no daytoy mapanak mangmisa iti barbaryo kada sisisa. Nakabisi da agsagsaganan no anya ti pasango, anya ti maikwa, no ayan na yung pagmisaan, aging gana nga inton madama misan, agdungdungsadan, agpampanunot dati sa balin, umanay nga tadyahan damay, inya nga tati pulutan ni Apo Padi, ay Apo, dagiti. Di na mo nakapokus, iji misa iso ti kunak nga, agparbeng kayo man, ri na inyo man tinasanton a misa, sakbay iti amin. Ri na inyo man nga ni Kristo, datayo ni Kristo, iti nasanton a misa, kaanya nga kinagaasat tayo. Dahil kami no daduma, gaputa kanayon tayo makimismisa, matagilagan. Na no mari na tay lakuma no mabigbig tay lakuma di patag tinasanton ay misa kanya tayo adapay sayangem adapay rason mo nga agrason-rason nga hangga mapan agpunpunto ka kini kumpadre mo no ni kumarim nga kadwam ti simbahan ka iso ti rason mo nga han nga pakimisaan apay nga DJ mo pagkapsutan ti pagpupo mistake. Isugurod nga nakagasgasat tayo nga tattao. Anya pa iti kang runaan nga bigbigan tayo tatta. Kunana, do this in memory of me. Aramidan nyo daytoy apakalaglagipan nyo kanyak. Di pakalaglagipan kenalagaan. Napatpatag pa di kunana di word nga me kanyak. Di kanyak kayat na nga sa unhaan la nga physically rupohaan. Di buo nga kaunggan ni Apo Jesus. Iso ti marambakan tinasantuan a misa. Iso nga kunana mi mairaman ti kina Dios na in His divinity iti katatao na ni Apo Jesus mairaman amin da no rambakan tayo. Kanya ti kunana no rambakan tayo ti katatao ni Apo Jesus aramiden nyo daytoy pagilaglagipan nyo kanyak tapno nya kunana daytoy may kadwa maibasa baka laglagipan nyo kanyak no aramiden nyo dayto ilagip yo ti ipapatay na anya ti meaning ti ipapatay na ngamin apa yang ibagana nga lagipon tayo ti ipapatay na anya ti ibagbaga na ditoy aramiden nyo daytoy so dijay consecration tayo apang ilaglagip yo kanyak tapno mapakawan dagiti basol. No mananam mo ti Eucharistia, no marinam ti Eucharistia, dijay basol mo, inuten na apon punasen. Mapakawan dijay basol mo. Dijay ti kabilag na isang no agawid kan, na-refresh kan, malaksid, mortal sin dijay basol mo. No nangabort ka, nagpa-abort ka, pimatay ka, awamat ang ti kriminal ka tayo nga pumatay. Daya aki kumpisar mo nga talaga. Han nakabailan nga punasin ngam dagiti venial sin, dagiti nalagaan nga basol nga kunatayo. No si pupuso di panangawat mo kini Apo Jesus kunana nga rod niya. Aramiden nyo daytoy ti darak. Maibuyat kadagiti ahamin at tao, kadagiti ado at tao, tapno mapakawan ti basol. Imagine dayjay hamu ma-imagine dayjay nga tunggal makimismisa ka, inuten na nga punpunasin ti basol mo. Di maaramid mo ti makadomingo no makimisa ka si pupuso, awatem ni Apo Jesus maininot nga madaldalosan ti basol. Nagsayaat nga kitaan niya di may sa pamilya, nanang, tatang, dagiti anak. May da nakimisa nadalusan di basol da agsasango da nga mangan. Nga awanan ti basol, inawat da ti bagi ni Kristo na santuan. Anya pa'y lang ti reklam muna dahi nga pamilya. Anya pa'y ti beruken na dahi nga pamilya. Oregano hanga iso ti kababa nangan no dahi nga pamilya ke nasantuan gapota imawat da ti Eucharistia. Ti kunak nga ruda no daddo magamin ka. Gapota kanayon tayo nga makimismisa. Kasla nalaka tayo nga umawat ti nasantuan na komunyon matagtagilagan.
Gapot kanayon tayo nga awatin ni Apo Jesus, kasla maliplipatan tayo, jipudpudno nga kaipapanan na, dito na santuan a misa. Iso nga tata, ti bagi kandara ni Kristo, rambakan tayo. Anya nga kinatanok ti tao. Anya nga dignidad tita nga naitid iti tao. Nga nairamang ka iti dayta nga bagi ni Kristo. Ni Kristo ti ulo tayo, ulitin tayo, datayo ti bagina. Anya nga kinatanok mo na awatem manen, mapabaro manen. Amuyo daytay, ada daytay mula nga ayamon mi di ubing kami. Daytay agtubtubo diyan ti tuptuping wenno nga anya mo ti pangawag mi di sarsarming ko nami. Nga nagproject kam di elementary kami ka dayjay danom ka ikam ti daytay kendi nga lips tay nalabaga. Kunukunuten na kaagbalin nga nalabaga. Transparent nga ron ti kayo na dayjay. Amuyo dayay? Haan? Ayaman. Dati narasingay nga, hampay nga kayat tiba ka dayay ka. No dayay, ikabil mo di ramot na dya, alaam amin ramot na intunukuan, agbalin nga nalabaga amin dayay, kayo na dayay, labulong na tayo nga maalyan. Sarsarming ko namin sa dayay, no magkwa dayay, no dayay nakaro ti tudo, no agpaot ti tudo. Kakas dayay kumamakan niya tayo niya. No awatem ni Apo Jesus ka, maalyan ka, agbaliw di buong kolor mo. Agbalin nga ni Apo Jesus. Agbalin nga dijay kasla ko majay lips nga kendi iso ti mangkulor kanya tayo. Kinagmayat nga tanong kasi agawid tayo ka dijay awram, agraman angot mo, agraman payud mo, agraman wagas mo kani Apo Jesus gaputa kano kanayon ka nga umawawat no kanayon ka nga makimisa dinakarkaro nga kasdya ti kolor mon. Kaya na nga sa una ka, diwagas ni Apo Jesus ti kinapakumbaba, diwagas na nga mamakawan, diwagas na nga nagayat, diwagas na nga nangkita ti pagimbagan ti sabali, iso ti pagbalinam. Ngam na may ka nakimisa, ala ka na yung makimismisa, ala, gurgura, saksakit tinakam, tangtangsit, ang agbagay ti tangsit ken Eukaristya. Haan na pulos nga agbagay ti nakarit ken Eukaristya. Awan ti lugar na ti no usto nga Eukaristya, kang kameng nakaday ti bagi ni Kristo, haan nga agbagay dagitoy. Isugarod nga the more you receive the Eucharist physically present, nya the more nga i-receive mo physically ni Apo Jesus, the more nga balbaliwan na. Ngam no awatem ka sa bali di pagturturungam, there's something wrong. Ada kurang na di pamati. Ada kurang na di pan nakaawat. Iso nga no maawatam ti kinagasat mo, no maawatam ti kina pamagasat. Ti pan nakabendisyon mo babawan ti Eukaristya, balbaliwan na ka, pasanton na ka. Alata tata piyesta na haan laeng nga piyesta ti may sa sakramento. Ti bagi kendara na haan na laeng nga piyesta tayo, tada tayo ti sakramento. Nairaman tayo iti daytoy a sakramento. Na piyesta ti bagi kendara na kunana may sakadjay nakaraman tayo. Da tayo nga rod ti bagi na iso nga adda ni Apo Jesus kada kayo, adda ni Apo Jesus kanyak, adda ni Apo Jesus ti bagi kendara, adda ditoy maibasa. Kano marinam data, anya pala ti rason mo nga agmuryot, anya pala ti rason mo nga agpungton, anya pala rason mo nga agsakit tinakam na agawid ka asigagasat. Dayta ti Eukaristya, dayta ti mangwaya-waya, mangpalagaan, mangpasanto. Katatang ta piyesta tayo, awang karbangan tayo nga ron nga, anya naganan, agbirok ti kurang, no adda ni Apo Jesus kingkan, kompleto kan. No adda ni Apo Jesus kingkan, awanen ti sapulam. Iwaragawag tayo ti pamati mamati ak iti maymay sa Diyos, ama aman nakabalin amin, anamarswa iti langit ken daga, ken kadagiti amin a makita ken di makita, ken iti maymay sa nga Apo an Jesu-Kristo, bugbugtong nga anak ti Diyos, nagtao diti ama ti sakbay ti amin a tiempo, Diyos sa nagtao diti Diyos, silaw a nagtao diti silaw, napaypay sa Diyos sa nagtao tinapaypay sa Diyos, naiyanak san anaparswa,
Diyos sa kasmetlaeng ti Ama, ket gapu ken kuana na aramid dagiti amin nga adda. Gapu kada tayo nga tattao, ken gapu ti pannakaisalakan tayo. Immulog ang naggapos sa dilangit, ket nangala iti bagina iti tiyan ni Birhen Maria, iti pannakabalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin na tao. Kastamet na nailansa iti krus gapu kada tayo. Idi pa nagturay ni Poncio Pilato, nagtutuog ket naitanem, nagungar iti maikatlong aldaw, kas palawagan dagiti nasantuan na surat. Immulit sa dilangit ket situtugaw iti makannawan ti Ama. Umay tumanen asidadayag, tapno ukumen na dagiti sibibiyag ken dagiti natay, ket ti pagarian na dinto agpatingga. Mamati akmet ti Espiritu Santo, nga apo ken mangmangted iti biyag, iso agtao iti Ama ken ti Anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, ama itimpuyog iti Ama ken iti Anak, ket nagsao babaen dagiti propetas. Mamati akmet ti Iglesia amay maysa, Santa Katolika ken Apostolika, ipaduyak-yak ko ti maysa abunyag, apakapakawanan dagiti basbasol. Namnama iti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Kakabsat agdawat tayo iti managayat nga Ama sa dilangit, nga iso ti mangpennek ti bisin dagiti tattao, kas imparangarang ni Apo Hesus sa Kristo. Intay nga rod idataga si papakumbabakin si tatalek dagiti kasapulan tayo, iti tunggal panggep ko na tayo, Apo denggem kadtoy araraw mi. Apo dinggem kadtoy araraw mi. Para kadagiti mangidadaulo, tina Kristyanuan agimong, tapno manayon ti gagar, ken anepda ang mangidaulo, ti panangrambakda iti nasantuan a misa, ken kastamet nga agtalil na etda kuma, asisipudpudno iti naannong da akas pastor dagiti tattao ti Diyos, iti baet dagiti ado apakasuotan. Kumararag tayo iti Apo. Apo dinggem kadtoy araraw mi. Para kadagiti Pangulo, dagiti pagilian, iti sanga lubungan, nang runa dito'y pagilian tayo. Tapno sa anda kumanga aramaten, tituray da ang idadanes, kadagiti awan gaway, ngem aramaten dakit di daytoy ang mangitrabaho kadagiti kasapulan ti umili, ken mangitandudo ti panagtutunos, kapya ken talna. Kumararag tayo ti Apo. Apo dinggem kadtoy araraw mi. Para kadagiti agsagsagaba, gapu ti kinadawel, ti di na inkalintegan agubat, ti nadangkok a panagbibinales, tapno rumusing kumati bukel ti kapya, kadagiti puso da. Kumararag tayo iti Apo. Apo dinggem kadtoy araraw mi. Para ti tunggal maysa kada tayo, tapno agtalin na ed kumati pamati tayo, at ti nasantuan a Eukaristya, ket napudpudno abagi ken dara ni Kristo. Ti napaypayso ataraon, ken inumen amang tedbiag kadagiti mamati. Kumararag tayo ti Apo. Apo dinggem kadtoy araraw mi. Para kadagiti pimusayen, tapno makikaysada kumak ken ni Apo Diyos, sadyay nagloryaan a paraiso. Kumararag tayo iti Apo. Apo dinggem kadtoy araraw mi. Agulimag tayon tayo matdawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hintay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo adimawat ti tulong tayo amay karkararag kadakwada. Patpatgan mi nga Ama, dagitoy dagiti sa ennek mi. Denggem ket patgam kad ida, no iso ti pagsayaatan tina Kristyanuan agimong mo. Ammom no anya dagiti kasapulan mi ditoy abiyag, ket dawatin mi nga ipaay mo tagrasyam, tapno agtalined kami anapudnaken kada ito'y ti dawatin mi gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen. Bendición
idaton mi. Itinagan ni Jesus, isagot mi kenka. Ti Santa Misa, idaton mi kenka. Denggem kadaku, araraw mi kenka. Ti Santa Misa, idaton mi kenka. Denggem kadaku, araraw mi kenka. Amin nga aramid mi ken gungunay. Maidaton ngaya ken ka Diyos sapon. Di Santa Misa, idaton mi kenka. Denggem kadaku, araraw mi kenka. Di Santa Misa, idaton mi kenka. Denggem kadaku, araraw mi kenka. Kumararag tayo kakabsat tapno tayo ken dagiti adaton tayo makaayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Di Apo awaten na kumadagiti adaton kadagita imam. Ket may paayo pa kay daydayawan ken pakaigloriaan tinagan na. Ken kastamet a pagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Apo itdem kat ti iglesyam dagiti parabor ti kapya ken panagkaykaysa isuda nga ipatuldo dagiti tinapay ken arak nga idaton mi gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Ti apo adda kuma kada kayo. Kasta kumamit. Itag-ayo dagita puspuso yo. Andadan sa tagay ti Apo. Agyaman tayo iti apo a Dios tayo. May karikit rombeng. Pudno unay maikari katrumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin a tiyempo ken disso agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama man nakabalin gatagnanayon a Dios gapo ken Kristo nga apo mi. Tani Kristo iti daydi maudi a panangrabiina kadagiti apostoles indaton na ken katibagina kas awan mulit na a kordero ken sakripisyo a makaayo iti kasta malagipto nga awan inggana ti makaisalakan a panagtutuok na pasantem kad dagiti napudno ken ka babaen ti panangpakan mo kadakwada iti daytoy a sakramento tapno dagiti amin at tattao iti sangalubungan silawan ida ti maysa a pammati ken pagkaykaysaen ida ti nadyosan nga ayat umasideg kam nga rod iti daytoy sakramento a nakakaskas daaw tapno iti pannakapunno mi iti grasyam agbalin kami met aladawan ti kinaasinomento iti gloria ti masakbayan isot gapuna adagiti langit ken daga ikantada ti baro a kanta ti panagrukbab da itadayag mo ket makidanggay kami kadagiti angheles a makitantanok ken ka ket kunami. Santo
Santo ti Apo a Diyos dagiti amin na parswa, ti langit ken daganam no dahiti pakay daydayawa. Hosana iti kangatuan, madaydayaw ti umay, itinagan ti Apo. Hosana, Hosana, iti kangatuan. Udno na Apo, abiig ka akinasanto, ket sika ti gubwayan, ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rod, ti paay mo ta Espiritum, amang pasanto, kadagitoy adaton, tapno pagbalinan, ket ipaay mo ida kada kami, abagi kandara ni Apo mi a Heso Kristo. Iso idi sakbay ayawat na si aayat ti bagina, tapno agtutuok nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy iti bagik iso mayyawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di panang rabiida nangala iti kalis nagyaman manen ken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy iti kalis ti dara ti baro ken agnanayon atulag iso a maibuyat to a maipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan yo daytoy a pangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pammati. Babaeng ti krus mo, Kenin ka panagungan, inakaminsalakang manubuti sa ngalubungan, inakaminsalakang manubuti sa ngalubungan. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag kan ti kalis ti pannakaisalakan agyaman kam ken ka ti impaay mo a maikari kami ngadda ditoy saklang mo ket agserbi kam ken ka dawaten mi Apo tada kami a makirano iti bagi kandara ni Kristo pagkaykaysaan na kam kuma ti Espiritu Santo. Laglagi pamgad Apo ti iglesia manaisaknap iti sangalubungan ket parayrayem ti ayat na Diyosan. Laglagi pammet ni Francisco a Santo Papa mi ni Marlo nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay Apo dagiti kakabsat mi pimusayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo pagkakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi Apo te paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma maikarikam amin iti agnanayon a biag. Ket makiranod kam to kinaenggasatan a Birhen Maria nga ina ti Dios ni nagasat a Jose nga esposo na dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin a sasanto. Isuda a nakapudno a nagserbikan kaditoy daga. Makikadwa kam to kadmet kadakwada. Amang itantan o ken mangidaydayaw ken kagapo ken Heso Kristo nga anak mo.
Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken kamanakabalin nga Ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Amen. Intay umararaw iti Ama, katlualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Mangingada sa ilangit, madaydayaw kuma, tinagan mo, dumteng kuma, di bagarya, matungpal kuma, tinagem mo, dito'y daga ka sa dilangit, when dito'y daga ka sa dilangit. Idem kadakam tiyadang ito'y di kanen mi ti patinayon nga aldaw, pakawanem dagiti maspasul mi, akas met mamakawan mi. Iti basul dagiti nakabasul kada kami, di nakamet baybayan nga manugo, iti soliso ket isalakan nakam, ket indakes. Dawaten mi ken kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi. Ket babaan ti pannulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng iti basol mailisi kami. Ti amin ariribok maikanawa kami, kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanamnamaen mi, ken iti yaay na Jesu-Kristo anang isalakan kada kami. Hukom tituray, di panakabalin kendaya, iialag na di tuwag sarda. O Apo Meso Kristo kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya nga aggapukan niya ti tedko kada kayo, saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam, kat kasmayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi ken kuana, ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Kasta kumamit ken Ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo. Kapya, kada kay amin kapya. Kapya. Cordero ti Diyos sa mangpunas basbasul ilugo. Apo mga asika, Cordero ti Diyos sa mangpunas basbasul ilugo. Apo mga asika, Cordero ti Diyos sa mangpunas basbasul ti lubong.
Adtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anayaban iti daytoy apadayana. Apo, jak may karing o may kakanyak, ngam ti may salay nga sa mapaimbagton to'y kararwa. Bagiken darah ni Kristo asalakan in kamawaten asang kagimungan sapay kuman taiti daytoy panangan in kamaguno kapiat sa ngalubungan ni Kristo Jesus, anak mo anasulti, inainda to, daraken bagi, din kang awaten, pigsaya, kentalingen, bagi kendara ni Kristo asalakan in kamawaten asang kagimungan sapay kuman taiti daytoy panangan in kamaguno kapiat sa ngalubungan nadaega saklang in kam umaside naite pasilaw tibiyan in kam isegen tuy si bubuke labian en kaitalen rigat kelulwa in kampaepen bagi kendara di Kristo asalakan in kamawaten asang kagimungan sa
halubungan ni Kristo Jesus, anak mo anasudi, inainda ton, daraken bagi, isong araw, tinkang awaten, pigsaya, ken talingen. Kumararag tayo. Apo inted mo kada kami ti bagi ken daram kas pagilasinan nga uray pay ditoy daga mairanod kamin iti biag mo ana Diosan. Ipaay mo kadita kompleton to ti pannakapunnomi iti ragsak ti biag mo sa dilangit sika nga agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti enggana. Amen. Into no manipod no bigat aging gana no Biyernes apo. Maaramid ti retreat dagiti papadi ti Arkidiocese tayo ijay Tagaytay. Iso nga awan to ni Apo Padi dati makadomingo, awan dagiti misa ti baryo kada sisa tayo. Tilaagbati dagitay masakit, dagitay adda importante nga schedule na Apo. Iso nga nadagbalbalak nga matay kada kayo tatangawik. Awan ti mangpunpon iyo rayaw nya. Ikararagan nyo apo tanabunga dahito nga retreat dagiti papadi tapno na pinpintas mananting kampanagserbi. Ti apo adda ko mga kada kayo. Kasta kuma. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Diyos. Ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Amen. Nalpasen ti nasantuan a misa intayon iti ayat ken kapya ti apo. Nagyaman tayo ti Diyos. In kayo iti amin a lugar, ket pagbali ninyo'y tangadala. Buniagan niyo ida, iti naganti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Laglagi penyo nga adakto dita sibayo, laglagi penyo di kay to panawa